San Lucas Kapitulo 4. Napno ni Jesus iti Espiritu Santo, idi agapu iji Jordan, ket inturong ti Espiritu iji letang. Sinulisog sadya iti Diablo, iti uneg ti upat apulo nga aldaw. Kabayatan dayta a tiempo, pulos asaan anang nangan ni Jesus isut gapuna a nabisinan kalpasan na. No sika ti anak ti Dios kinuna ti Diablo. Bilinim ngagbalin at tinapay daytoy abato. Kuna tinasantuan a surat insungbat ni Jesus. Saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao. Kalpasan daytoy inturong ti Diablo ni Jesus iti nangato adiso ket iti apagdarikmat impakita na kenkwana dagiti amin na pagarian ti lubong. Ited kunto ken kaamin dagitoy apan nakabalin ken dagitoy a kinabaknang kinuna ti Diablo. Nayawat da amin kanya ket mabalin ko nga ited iti si asino man akayat ko a pagtidan. Ngarod, no agrukbab ka kanyak, kukwam to amin dagitoy. Kuna tinasantuan a surat, agdayaw ka iti apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam, insungbat ni Jesus. Kamaudyanan na, impan ni ti Diablo ni Jesus ijay Jerusalem, ket pinagtakder na iti kangatuan a paset ti templo, sana kinunaken kwa na, no anak na ka ti Diyos, tumupwak ka man, tako na tinasantuan a surat, bilinin to ti Diyos dagiti angheles na amangay wan ken ka. Kunana pay, tapayaen da kanto tapno uray dagiti sakam saan a madunor iti bato. Insungbat ni Jesus, kuna tinasantuan a surat, dimos sulisugen ti apo a Diyos mo. Idi naarami den ti Diablo ti amin a mabalin na apang sulisog ken Jesus, tinanawan na paylaeng agingga iti dumteng ti sabali agundaway. Nagsubli ni Jesus ijay Galilea, nga adda kenkuana ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Nagwaras ti damag maipapan kenkuana iti amin a masakupan dayta a lugar. Nangisursuro iti uneg dagiti sinagoga, ket dinaydayaw dagiti amin at tattao. Napan ni Jesus ijay Nazaret, iti ili a dimmakkelan na. Kas kadawyan na, iti aldaw a panaginana, simrek iti sinagoga. Timmakder amang basa iti nasantuan a surat, ket nayawat kenkuana ti libro ni Propeta Isaias. Inukrad na tinalukot a pagbasaan, ket nasarakan na ti paset a nakaisuratan dagitoy a sumaganad. Adda kanyak ti Espiritu ti Apo. Pinilinak amang ikasaba iti naimbag a damag kadagiti napanglaw. Imbaon nak amang iwaragawag iti panakawayawaya dagiti balod. Iti panakita manen dagiti bulsek. Iti panakarukat dagiti maparparigat. Ken mangipakaam mo adimtengen ti tiyempo a parang sumbot ti Apo kadagiti tattao na. Linukot ni Jesus ti pagbasaan, inyawat na iti agserserbi a nagtugaw sa nagtugaw. Sikikita kenkuana dagiti adda iti sinagoga. Idi kinunana kadakwada, itangal daw natungpalin daytoy apaset tinasantuan a surat, anang yegyo ana ibasa. Dinayaw dagiti amin at tattao ket nagsiddaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunada, san aya nga isu ti anak ni Jose? Ngem simmungbat ni Jesus, awan duwa-duwa nga ibagayo kanyak daytoy a pagsasao. Doktor, agasam tabagim. Kunayo nga tapay, ramidim ditoy ilim dagiti nadamag mi nga inararamid mo ijay Capernaum. Inayon ni Jesus, ibagak kada kayo, nga awan propeta a mapadayawan iti ili na maitlaing. Dinggin nyo daytoy. Pudno nga adu dagiti balo iti Israel iti tiyempo ni Elias. Tallo kay gudwa at awen idi asaan a nagtudo, ket napasamak ti nakaro abisin iti amin a daga. Ngem awan kadakwada ti nakaibaw unan ni Elias no dilaeng iti maysa a balo ijay Serepta. Maysa nga ili ijay Sidon. Adumit dagiti agkukutel iti Israel idi tiyempo ni Propeta Eliseo. Ngem awan kadakwada ti naimbagan malaksid ni Naaman at taga Syria. Kasaunay ti pungtot dagiti tattao iti sinagoga,
idi manggigda daytoy. Timmakderdasada ginuyod-guyod ni Jesus nga inwar iti ili. Impanda iti tapaw ti turod a nakabangunan ti ili da tapno itapwakda iti derraas. Ngem nagna ni Jesus iti nagbabaitanda ket pimmanaw. Simmalog ni Jesus ijay Capernaum, maysa nga ili ijay Galilea. Nangisuro kadagiti tattao iti aldaw a panaginana. Nasdaaw da amin iti panangisuro na agsipod ta naturay iti panagsauna. Iti sinagoga ada lalaki a linuganan ti dakes nga espiritu. Nagikis iti napigsa. Anya ti kayat mo kada kami, Jesus at taga Nazaret kinunana. Umay na kami kadi dadaelen? Amamu ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Dios. Binilin ni Jesus ti espiritu. Agulimik ka, kinunana. Kaya't rumwar ka iti dayta tao. Tinumba ti demonyo ti tao iti sangwanan da amin, ket rimwar ken kuana adi na inan-ano. Nasdaw amin ket kinunada iti maysa ken maysa, anya dagitoy asa una. Adda turay ken pannakabalin na amang bilin kadagiti dakes nga espiritu ket rumwarda. Nagsaknap iti dayta lugar ti damag maipapan ken ni Jesus. Pimanaw ni Jesus iti sinagoga ket napan iti balay ni Simon. Nakaro idi ti gurigor ti katugangan ni Simon, ket kiniddaw da ken ni Jesus at tulungan na ti babae. Imasideg ni Jesus iti idda ti masakit, ket pinabaw na ti gurigor na. Apaman a naimbagan ti masakit, dagos a bumangon, ket nagserbi kadakwada. Idi lumlumni ken ti init, amin nga adda gagayyem na nga agsagsagaba iti uray anya akita ti sakit, impanda dagitoy a masakit ken ni Jesus. Impatay na ti ima na iti tunggal maysa ket naimbagan da amin. Rimwarmet dagiti demonyo kadagiti adu at tattao ket inyik ikkisda, sika ti anak ti Dios. Ngem inungtan ida ni Jesus, di na impalubos nga agsauda ta ammuda nga isu ti Kristo. Iti parbangon, pimmanaw ni Jesus iti ili ket napan iti lugar nga awan matagtagi tao. Binirbirok dagiti tattao ket apaman a nasarakan da, kahit da alapdan ti ipapanaw na. Ngem kinuna na kadakwada, nasken nga ipakaamok ti naimbag a damag maipapan iti pagarian ti Dios kadagiti dadduma pay nga ili. Ta daytoy ti nangibaunan kanyak ti Dios. Nangas kasabangarod ni Jesus kadagiti sinagoga iti entero a Judea.